ci nie jest? Miałam szczęście. Tym razem. Jesteśmy bez szans. Muszę sięgnąć za Blackwalla. Nie ma innego wyjścia. Sprzęgniemy się neuronalnie. Będę cię asykurować. Przyda mi się. Roxy. Gotowa? Zaczynaj. Somi, żyjesz? Pomogę ci. Oprzyj się o mnie. Musimy dotrzeć do pociągu. Boli. Wiem, Somi, ale udało ci się. Uratowałaś nas. Słyszysz? Vi. To Blackwell. Nie bój się. Jestem z tobą. Nowy świat. Pomogę ci. Zaraz będziemy na płycie. Trzymasz się jakoś? Jak myślisz? Najgorsze już za nami? Co? Dla mnie najgorsze zawsze jest to, co było, a nie to, co będzie. Analityczka, optymistka. Jak ty się utrzymałaś w tym zawodzie? Oddzielam pracę od życia prywatnego. Posłuchaj tego szumu. Mam ochotę zasnąć i już się nie obudzić. Hej, nie zasypiaj. Śnił mi się ostatnio, Reed. Ciągle ten sam koszmar. Jak wtedy, w tamtym pociągu. On umiera przeze mnie. Nie myśl teraz o tym. Nie. Nie potrafię. Powinnaś odpoczywać. Nie potrafię sobie tego wybaczyć. To Myers wydała rozkaz. Byłaś tylko jej narzędziem. Somi. Straciła mnie tylko Rita.
Co masz na myśli? Metryca neuralna, Vi. Można jej użyć tylko raz. Jak to tylko raz? To jest Siza Blackwalla, która istnieje tylko wtedy, kiedy ewoluuje. Gdy ją uwolnię, przerwę ten cykl. Wykona mój rozkaz, ale sama się rozpadnie. Bezpowrotnie. Zaraz, a co ze mną? Przecież wiesz. Będziesz walczyć dalej. Jesteś silniejsza ode mnie. Jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam. Kurwa. Ja myślę, że niedługo umrę. Naprawdę żałuję, że nie byłam z tobą szczera. Przepraszam. Nie musiałaś ukrywać przede mną prawdy. I tak bym ci pomogła. Somi, Kurwa. Zaimponowała mi. Oszukała wszystkich. Myers, Hansena, Lida. No i ciebie. to nie pierwszy raz, jak mnie ktoś wystawił. Dam sobie radę. Wiesz, Vi, czasami rozczula mnie twoje podejście do życia. Naprawdę. Zgadza się. Dziewczyna cię wyruchała. I masz prawo być na nią wkurwiona. Ale nie odpuściła do końca. I za to należy jej się szacunek. Mniejsza z tym. Znowu wróciliśmy do punktu wyjścia. Musimy znaleźć inny sposób, żeby się uratować. Zawsze możesz zadzwonić do Rida. Zabije mnie. Ale ty masz ego. Nic dla niego nie znaczysz. Jemu zależy tylko na jednej osobie. No dobra, miło było wpaść na chwilę, ale chyba powinnaś już ją obudzić. Hej, już prawie jesteśmy na miejscu. Jeszcze trochę. Już blisko. Kurwa. Stój.